Dam barijak, gari gurani dam bara barijak, obo hai obostha tabuk chini rajyo o choli tongo, thik mote kunu kisu phano choliya, obo khubui uanama sisa. Hwnkhe abo tei alochona wngkha, aboni loge jeta khubui gurutto sohkare alochona wngkha je e corona virus ni phole bishes khai gram elakani lekha pora sangatik bhabe biporjosto wng tongkha. Ekdige guardian ni yago mobile kwrwi, satro ni yago mobile kwrwi, tarpore net manthokya, net tongkha hwnkhe tamhinai bini wngkha kwrwi. Phole sababik je lekha pora abo bhoyonkor bhabe biporjosto. Ete bishes khai chini chwrairok, Tiprasa chwrairok lekha pora o sobcheye besi khotigrosto wng tongkha. Abo khub uanama sisa. Ar pore tabuk jeta i wngkha ghotona, ar jeta sanani kwlaio abo wngkha chwng kha khaimani i je Parliament 19 July theke 13 August porjonto Parliament cholina kok tongmani, jodio Parliament 2 din ageno Parliament bondo wng thangkha. Chwng kha khaimani i Parliament cholakalino tamnai 125 tomo Songbidhan Songsodhoni bill, ADC ni yak khomota rwnani bagwi je bill, a Kokborok no ostom bising ontorbhukto khainani je bill, abo Parliament o kasa wngnai. Kintu chwng nukha, i cholti odhibeshono, watwi molni je odhibeshono bo bill kaliya, ang bagwi belai kha khamani kok chwng sakha, janokha, kunu mote nani thik ya. Ar o jaga o Tipra Motha borok ADC prosason thangkha, borok sakha Greater Tipraland khainai se, ar Greater Tipraland ni ortho no wngkha chini Tiprasarokni samajik, orthoniti, bhasha, sanskriti, bono unnoti khai Greater Tipraland khainai. Are nwng jodi ADC o jodi khomota manya hwnkha khe, 125 tomo Songbidhan Songsodhoni bill pass khai jodi 43 44 ta doptor, ekebare high school theke college porjonto nwng ADC ni yago mankha hwnkhe, rang mankha hwnkha khe, 42 43 ta doptor mankha hwnkhe se nini bhasha, nini hukumu no, nini culture no nwng develop khaina bwle, Kokborok no nwng ostom bising ontorbhukto khai mankha hwnkhe se, taile pore se nwng develop wngnai nini bhasha. Kintu belai kheno kha khamani kok wngkha ADC o. Jeta sanai naio, abo wngkha hwnkhe, thik ase, thansa, thansa bebak no thansa wng tong, thansa to kaham kok, kintu thansa ni name walai bulai abo tongnani thik ya. Tabuk chini tini khobor, tini meeting o khobor wngkha, bichhinno bhabe kuno kuno jaga thansa ni name o jaga orai porai khaiwi keno meeting khai manglak, keno deputation ri manglak, ei dhoroner ba kebo village committee o thangwi tamnai deputation ri manglak, hai khe Tipra Motha bai bo walai laio, bulai laio, BJP bai walaio, IPFT bai walaio, kuno kuno jaga chini GMP ni bo kuno kuno jaga bada bipoti khainani chesta khaio. Hwnkhe chwng kha khaio obo tei khe to unnoti ni miya, thansa ni miya. Bebak borok ni thansa, bebak borok ni kollan no naio hwnkhe bebak borok ni gonotantrik odhikar bachi tongthung, gonotontro rokha wngthung, ahai khe se chwng susto bhabe, shanti bhabe tongwi mannai. Abo khaiyaui walai bulai ni bisingtwi bo bachi tongwi manya, kaisa abo bondo wngnani dorkar. Obono chini kok, esara abo bishes khaiwi ei je ADC prosason tabuk prai 4-5 mas choli tongo, tamo khaina nai borokni tabuk porjonto mane asole ni kaj ni je mwkhang, obhimukh tamo obo borok siya wng tongkha. Kaje tamo khaina nai obo janani dorkar, borokno lukurokno janani dorkar. Rajyo sorkar to rang puisa riya wng tongkha thikno, kintu tabuk porjonto kuno jaga o dabi tlang thangkha amtwi kuno ghotona kwrwi, othocho borok Delhi thango, ako thango, koklam sai mankha mo. Chwng GMP kha khaio, abo ADC prosason sabo tongo, bo borok kok ya. Tiprasa ni sarte, ADC ni sarte, rajyo ni sarte, rajyo sorkar ADC no je manthai obo to rwnai nangnai no nangnai, esara ADC elaka ni unnayonni bagwi teibo rang puisa rwui prosasonik bahai bahai khe sohojogita khaiman, sohojogita khainani bagwi chini dabi tongnai, chini koimung tongnai. Takhuk bukhuk Bru, takhuk bukhukrokno je punarbasan rwjakmani, abo matro 30 by 40 foot mane nok. A nogo kunu khitaino kunu bebosta kwrwi. Jaga ekmatro 30 by 40 foot matro jaga. Borokno ration rwjakha 24 mas ni bagwi. Ani 24 mas ni pore ration paimani pore borok tamo khe chanai? Emonki khitai nok khainani porjonto jaga kwrwi, nok simi nok porjonto jaga. Hwnkhe bahai khe wngnai bobo. Ebong sompurno bhabe obibechito bhabe borokni rehabilitate khainani bagwi obo sak najakha, uthuk najakha. Chini dabi hwnkha hwnkhe borokni je nangmani minimum kompokhe je kulu bai jeta nangmani, aswk nangmani jaga jomi rwui borok 24 mas ni pore ration paimani pore borok jate kisa misa khai bachi thangmana tei o bebosta khaithung wngya hwnkha hwnkhe 30 by 40 foot nokni jaga simi rwui borok thangwi tongmaya, kaisa borokni thangnani bebosta khainani wngthung, obono wngkha chini kok. Kintu o jagao o kokno sana kwlaio, oro Delhi bo jara tamnai takhuk bukhuk rajya sarkar ebong chwng oro jara Tiprasa, Tiprasa hwnwi borok bo mo sakpar khaikha o chukti o. Kintu ahai khe je borokno nok huk rwi tongmani o Tiprasa, Tiprasa hwnwi rok borok kintu boni theke kok thaisa phano khnaya. 30 by 40 foot o borok bahai khe tongnai, 24 mas boni ration paikha khe borok bahai khe bachinai, abo twi kono kok thaisa sama khnaya. Chini kok tongnai, bebak mili no kok satung, borok jate bachi tongmana twi o bebosta khainani. Esa BNP Kendriya Committee meeting wngkha. Meeting o desh, rajyo ebong chini songothon ni bishoye bistarito alap alochona khai chwng kotokguli siddhanto nakha. Abo wngkha phainai dino chini andolon bahai wngnai, chwng goto Kendriya Committee meeting ni pore chini je andolon kormosuchi namani, obo ottonto kaham khe no chwng o andolon no chwng success khe tisakha. Abo chini bwskango mul kaj wngkha 1 September theke 30 September chini membership wngnai songothon ni GMP ni. Taklai chini siddhanto nakha 1,30,000 membership khainai. Thanai bosoro chini membership wngkha 85,000. Aboni pore sangothoni convention, mohokuma bhittik, local bhittik, zone bhittik, abo to noi dopha dabi tei andolon kormosuchi abo cholinai. Esara osa paiwi, Kali puja paiwi, Lokhi puja paiwi, Hojagiri paiwi, chwng sub division level o chini jomayet khainani bagwi chwng siddhanto nakha. Chwng chini tini meeting o alochona wngkha je asole i BJP IPFT jot sorkar phaimani pore mane jerokom bhabe cholikha, i tabukbo ekei obostha no borongso joto din phaio toto bisi kharap obostha cholikha. Borokni yago puisa kwrwi, samung kwrwi, bazar hojar choliya, chakri kwrwi, bakri kwrwi, bhoyonkor obostha. A jaga o tabuk jeta kwtal khe nukjakha abo wngkha khe, ei je etodin corona virus tongmani bagwi curfew jari tongmani, gari gura choliya. Tabuk o swabhabik bhabe petrol diesel ni dam barimani bagwi, hwnkhe sorkarni je agi TRTC, city bus aborok cholimani, abo bo choliliya. Tobe ekta example hisabe, udahoron hisabe sana, agi Khumulwngo bus thango, Mandai bus thango, Esrai bus thango, Borakathalo bus thango. Tabuk pura puri bus bondo. Petrol diesel ni dam ekdike barijak, opordike gari gura lama hamya. Phole gari gura ni dam, gari bhara ni dam emon bhabe barikha, borokni, sadharon borokni nagalni baire. Tachara ei je Damsora o je chini Reang takhuk bukhuk bai Halam Choroi je jonogosti ni bisingo, Damsora RF village committee o jaga twi je walai keseng kerai wnglai laimani, walai toklai wnglai laimani, Abo tei uboi ongso borokni khotigrosto wngkha, ahot wngkha, akranto wngkha. Chini GMP ni protinidhi dol borokni aro thangkha. Aro elakani bororok bai, uboi jonogosthini borok, sadharon borok bai malai laikha, kok sakha. Ebong phaiwi rajyo sorkarni nojoro tlangkha, kintu tini prai 1 mas wngwi tongo, borokno tabuk porjonto bujaknai theke, hospital o kwlainai theke arombo khaiwi, jara nok huk swbaijakha ba derakha, kol khokra jara tamthai nosto khaijakha, ba bujakha, tokjakha, jara khotigrosto wngkha, borokno tabuk porjonto kana puisa phano khotipuron riyakho. Obo ekebare omanobik, chini dabi tongnai, joto taratari sombhob borokno khotipuron nani bebosta khaithung. Ar aboni logi oro kintu tamnai nini ADC no khomota rwnani bagwi, Kokborokno ostom tonusuchi ontorbhukto khainani bagwi kunu jaga kunu alochona kwrwi, emonki ADC to alochona khaya no khaya, tabuk kothao ei dhoroner alochona khaimani khnaya bongni torof theke, obo wngnani thik ya, nischoi ADC obo bill phaikha khe khub chakhamu, kintu obo borok bill tubuliya, asole borok bomtwi khomota nai, obo tabuk lukurok saimansinai, Tipra Mothani saimansinai. Kintu obo to alochona wngnani dorkar tongmani, tubunani dorkar tongmani, kintu obo tubujakliya. Tei kaisa bisoi wngkha, Bharatborsho chwng ADC no prothom bwrwi rokni bagwi village committee o, gram panchayat o ordek bwrwi rokno member ebong chairman chongphini bwrwi rokni bagwi ason khatijak tongo. Hwnkhe tabuk sei mutabek no thanai 2016 ADC nirbachon wngkha. I nirbachon o bwrwi rok 50% ni upor, tamo 50%, prai tamnai above 50%, 58, mane 59% bwrwi rok village committee o nirbachito wngkha. Chairman prai 60% kasakasi chairman nirbachito wngkha. Kintu belai kheno khakamani kok, ekei aine tabuk village committee notification khaiwi chairman swnamkha. Kintu o chairman swnam tini Tipra Motha prosasono phaimani pore chairman swnamkha 587 ta village committee ni. Kintu o village 587 ta village committee chairman swnam tini 50% to dere kok, 1% phano o jaga bwrwi rokno chairman bo swnamjakliya, member bo swnamjakliya. Othocho bwrwi rokno khomota rwnani bagwi, prosason bai jukto khainani bagwi, bwrwi rokno bwskango khainani bagwi chwng ei ain khaiwi bwrwi rokno odhikar rwkha. Kintu belai kheno khakamani kok wngkha, tini Tipra Motha song ei je o ainno longon khaiwi borok bwrwi rokno o jaga reservation maniya khaiwi borok jeta notification khaimani obo wngnani thik ya. Chini dabi tongnai borokni je notification cancel khaiwi bwrwi rokno bo 50% chairman o reservation khaiwi borokno khomota rwnani wngthung, chairman swnamnani.